Ministériu Edukasaun halo ona prosesu rekrutamentu profesór bolsa kandidatura 1400 resin ba ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál. Diretór Rekursu Umanu Ministériu Edukasaun, João Amaral hateten, daudaun ne'e Ministériu Edukasaun liuhusi Diresaun Rekursu Umanu halo hela prosesu selesaun dokumentus ba kandidatu profesór sira ne'ebé submete dokumentus husi online no manuál durante semana rua nia laran. Tuir João Amaral, rekrutamentu ne'e Ministériu Edukasaun loke de'it ba profesór sira husi ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál nian ba área espesífiku. Bazeia ba avizu, ami iha 12 grupu de rekrutamentu, kompostu hosi área mak hanesan língua portugés, siénsias sosiais i umana, matemátika i siénsias sosiais, siénsias naturais, deskulpa, ho mós espresoens i teknolojia. Sira-nia valór ne'ebé mak sei liu teste, 60 ba leten. Ida liu ne'e ne'e, orsida ami mós haree. Tanba 1450. Ne'ebé ami labele liu husi ida-ne'e. Se to'o ona 1450, entaun ita tenke ser ne'e. Depois ita haree orientasaun tuirmai tan. Aleinde ne'e, Diretór Rekursu Umanu hateten, relasiona ho kolokasaun profesór ba ensinu báziku daudaun ne'e, Ministériu Edukasaun sei koloka tan profesór 200 resin ne'ebé mak ho valór 64 to'o 65. Sin, i ami mós husi parte rekursus umanus simu ona karta reklamasaun katak menus profesór. Maibé husi parte ami-nian mós bazeia ba kuadru pesoál ne'ebé mak iha. Agora daudaun ita atu koloka tan 213 ne'e ba pré-eskolár hotu. Ho prosesu rekrutamentu ne'ebé tarde ba profesór ensinu sekundáriu no tékniku vokasionál nian, obriga eskola ho inan-aman sira tenke halo akordu hodi selu rasik profesór atu hanorin estudante sira. Lamberto da Silva, GMN.